Oke. Iya bahasa ini nanti kan organ satu saluang nanti langsung mati organ itu saluang. Ayolah mama jadi sana ladek na biasa jam 3 kita berhenti di rantau Jawa ke jalan. Oh tepak kada kediri kami malam kini sebagai menghibur dari sana semalam ko kru Salong Dendang luak nantuo maupun youtuber kami dari Sungai Rumbai. Kato kuak do salah mulut kuak do tadorong saluang kuak do salah pati organ kuak do salah kincah kami berendang kok kurang pandai tagi sia mamak de pantun tersinggung tuan dek kacika dapet di gurau api di gurau jangan dimasukkan ke dalam mati ililia kapasurantia kapasien sui nak jauh barilarila mamak baragia mamak untuk belanja kami segenap kru dari Salong Dendang luak nantuo mohon undur diri ambo sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.